Валаськод ук тӧдьы кашпу. Пумиськылытэк сюлэм уг чида, шуо «Боляк» калык ансамбльысь кырӟасьёс. Ӧжытак ке но корка котырысь уж быре ке, пыдъёс асьсэос, пе, клубе мамышто. Клубе мон ку ветлон кутскеммес ум тодӥське, может, ми татын ик вордӥськемын но. Гурт калыкмы, анай-атайёсмы туж кырӟасесь. Ваньмыз татысь потэмын, пиналдыръёссы но соослэн но татын ортчемын. Асьмеос но тани татын ик пересьмиськом ини. Вуж Соля гуртысь клуб 55-тӥ арын асьсэлэн колхозысьтызы комсомолецъёсын ӝутэмын. Нуналэзэ ужазы, ӝытъёссэ бадӟым лэсьтӥськонэ люкаськылӥзы, тодазы ваё гуртоос. Со дырысен ӝыны даурлэсь трос ортчиз ни, но рос-прос выльдон ужъёсты та юрт ӧз адӟылы. Тазьы ик весь ветлӥм. Тани татын фойемы вань, тӥни отын пӧзьыосын, пальтоосын но лыктӥськом, выступатьтӥськом, черласьком, йӧнаськом, нош лыктӥськом. Тӧро-пыдо ремонт лэсьтэмын ӧй вал та клубын ноку но. Липетэз, шиферез, одӥг пумоез воштэмын вал, одӥг палыз гинэ. Собере выжез кӧня ке сценаез тупатъямын вал мукет. А мукет ремонт лэсьтэмын ӧй вал на. Вот, сомында ар ӵоже. Лэсьтӥськон ужъёс туэ «Культура малой Родины» ӵектосъя кутскизы. Липетэз, укноосты воштӥзы, юртысь кыксэ висъетэз, шуныт сётон огетэз выльдӥзы. Лачак ужъёс вуоно арлы но кылемын на, соин ик юан куриське: выль юртэз ӝутыны капчигес ӧй луысал меда? Вал вераськонъёс со ласянь но. Таизэ сэртыса, выльзэ лэсьтоно шуыса. Но, кызьы шуод, милям перспектива ӧвӧл гуртлэн бадӟым. Адями, калык кошке, инфраструктура ӧвӧл егитъёс ужан. Вот и население каллен-каллен пичия но пичия, вот и соингес, а мар ини шуисько, вылез бордыны толкез уз луы ни шуса, мар ке но. Гурт мӧймэ ке но, клубе лыктӥсьёс ӧжыт ӧвӧл. Та вакыт татын тямыс кружокъёс но объединениос ужало. Со театр но, вокал но, тазалыкез кыдатонъя группа но. Арлыдоосын ӵош клубе мыло-кыдо вуо пиналъёс но. Мылкыдмы милям али уртче, вӧлтӥз, туж шумпотӥськом ми солы. Мед гинэ вуоз пумозяз. Ми солы туж шумпотӥськом. Ветлом ай, ветлӥськом, ветлом ещё. Выль клуб кылдӥз. Чакламъёсъя, Вуж Соля гурт клубын ужъёс вуоно арын йылпумъяськыны кулэ. Со бӧрсьы татын кемалась ворсам концерт залзы выльысь усьтӥськоз. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».